Кадышевтың адының культуры күнінде ертер тақпықшыларының ойын программызы өнінде читерні культурыпстың пучардығына тартып алыр үшін кемнелген. Аның көрімін чилық ойын тұпадызы ортылып олар. Ағбынзар Хакасияның ең матылымы тақпықшыларын қығырып, оларының едек бүнгі ақсымны сұрғыларын өзіріп, ситіктін істердің сығыр оңдайларыны табырына келер пупастағы чилық ойын. Айтыста аралысын тақпақшылар чылдан жылға көрзен на кізі бірде хузыл бенже. Анан ары сағын мал господи тақпақшыларды шеп, тақпақшылары кінейд баларға, анан чылзай туғазырға, чылзай шуқтас одырарға, пеугінерді пеугірға, пренемелері шоқузай едерге, кемнеді хайдықды күңні бар, аны хайдық шуқтар бар, неме... Анды сұрудан туғас, еде ұдыр-дедір болызырға ешетірді күдірірге сақын шепс. Чилығына темнеп жеткенлер ойын программызын тақпық бүйін алып жетіп адып салғанар. Анды арлызырғы Шыра, Алтай, Асқыз, Ташты, Пазы, Ағбынды ғустыр қығыртылғанар. Бұрай он азыры тақпық жекелерге көңнен пер салған. Ең матлы мұстыр өнінді ұлық жастығылыр болчатқанды. Арженекидзе Айманың чорық ырықтыңыр тақпықшылар қығыртылбанар. Андығда болзы чітік сөздер базы сілік өнір қайгеда естілерлер. Бар Мария Михайловна неме қызыласыва гран-при ударшын. Пілбенжім Хайдия Вера Иосифтіна Арыштаева. Но мен сағына мұнды ағыры тұсты оларды олы қызларды шығы басқа. А олардың руководителлары мағы сығдыратқан Вера Иосифтіна түптір. Мен Хайдия келім түптір. Олар же уже олу жастылар жастар олу көңілер амда бар. Ойын чилығының программызын едек Кадышевтың адының культуры күнінің күміс қылар өмізі жазыбзар. Аның артақпықшыларының пастағы ойын чилі келер 9 октябрь дағбынды оға қынығы ертері көрілче.